Isu ini bermula daripada salah seorang pegawai saya, yaitu pengurus harta, penjualan dan pemasaran, Puan Rafida Muhammad Arif, yang bertanggung jawab untuk menjaga aset-aset dan juga penjualan pemasaran bagi pihak LPPB. Dan sebenarnya surat ini belum pun diedarkan, tetapi sudah diwacap kepada individu-individu tertentu sahaja. Dan bukan secara menyeluruh. Saya dipahamkan oleh pegawai saya, hanya mereka yang tinggal di Taman Puri Warisan Inanam, Taman Jayadiri Kuala Menggatal, dan juga PPR 2 Taman Bukit Setia Kuala Menggatal. Tapi entah kemana, isu ini melibar. Bukan saja di taman-taman ini, tetapi di seluruh negeri Sabah. Apatah lagi, ianya sudah tentu disebarkan melalui media sosial. Dan yang anehnya, bandar-bandar ataupun taman-taman yang tidak ada kena-mengena ataupun tidak kaitan, sebagai contoh dari Sandakan, dari Tawau, Lahadatu dan sebagainya, bertanya kepada kita. Dan handphone saya pun tidaklah dapat menjawab ke semua, karena kita mendapat pertanyaan daripada rekan-rekan saya yang berhormat, sama daripada kerajaan ataupun pembangkang dan juga individu-individu tertentu. Maka itu kita mengambil keputusan untuk memberikan sedikit pencerahan mengenai isu ini. Rekan-rekan semua, kita sedia maklum bahwa setiap kerajaan, badan berkanun, JLC ataupun pertubuhan-pertubuhan tertentu, dia mempunyai undang-undang, peraturan, mempunyai polisi dan sebagainya. LPPB juga tidak terkecuali daripada polisi, kerana polisi dan peraturan-peraturan itulah yang menjadi pemandu kepada setiap organisasi untuk melaksanakan apa juga yang kita perlukan. Dan saya mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua netizen, walaupun kadang-kadang ada komen yang agak panas, kadang-kadang ada komen yang agak berat kita pikirkan. Namun saya menganggap itu satu teguran dan satu perkongsian idea yang baik. Dan itu menunjukkan bahwa kerajaan melalui LPPB begitu mesra, begitu dekat dengan di hati masyarakat. Nah, mudah-mudahan dalam live ini, selain daripada saya dapat berfungsi tentang polisi dan peraturan-peraturan yang sudah menjadi amalan dari dulu lagi, bukan baru, lama. Kita hanya menyambung polisi dan peraturan-peraturan tertentu yang sudah menjadi amalan lama di peringkat LPPB. Nah, saudara-saudara sekalian, ada dua perkara yang kita mau bincangkan pada hari ini. Yang pertamanya mengenai polisi di LPPB. Yang kedua soal kemanusiaan, karena inilah yang didindangkan oleh setiap individu yang mengangkat isu ini, seolah-olah kerajaan ini melalui LPPB kejam. Seolah kerajaan ini melalui LPPB tidak mempunyai keprihatinan. Oke, mari kita rungkaikan dan kita bincangkan bersama. Dan saya ada, seperti yang saya janjikan, saya akan live secara langsung setengah jam. Dan mudah-mudahan saya dapat merumuskan perkongsian ini untuk dipahami oleh semua orang. Dan saya juga bersedia untuk menjawab apa-apa juga persoalan sekiranya saya mempunyai masa. Cuma mana-mana yang saya sudah sebut, mungkin saya tidak akan menjawabnya secara berulang. Nah, saudara-saudara sekalian, seperti yang saya maklum, surat ini sudah diedarkan, sudah di merata-rata di media sosial. Dan maksud surat ini ialah surat pekeliling had tempoh penyewaan 10 tahun. Nah, LPPB bagi taman-taman yang kita ada rumah untuk disewa, polisi dia jelas. Oke? Polisi dia jelas. Yang pertama,
setiap penyewa akan mendapat tawaran penyewaan selama 5 tahun. Dan proses itu akan dibincang dan akan diteliti oleh pihak LPPB sebelum mengeluarkan tawaran. Okay. Selepas tawaran diterima, LPPB akan memberitahu kepada penyewa bahwa kemudahan penyewaan ini bukan kekal selama-lamanya. Dia hanya menjadi transit. Dia hanya menjadi tumpangan. Sementara kamu, penyewa, akan berusaha mempertingkatkan ekonomi. Dan apabila ekonomi sudah meningkat dan kamu ada keupayaan untuk mencari rumah yang lebih baik, bolehlah kamu menyewa ataupun bolehlah kamu membeli. Ini polisi yang ada kepada LPPB. Dalam tempoh 5 tahun itu, peringkat pertama, LPPB akan membuat satu perjanjian dengan penyewa. Dan penyewa itu, sebagai contoh, ini contoh surat tawaran. Dinyatakan di sini dengan jelas bahwa tempoh penyewaan untuk pertama menduduki rumah tersebut adalah 2 tahun. Artinya daripada 5 tawaran tersebut, kita akan bagi kepada 2, 2, dan 1. Dan setiap 2 tahun, penyewa diperingatkan bahwa kamu menyewa hanya sementara pihak LPPB membantu kamu dan kamu akan berusaha meningkatkan ekonomi kamu. Tidak ada satu perkara yang selama ini kita dihebohkan, kita dituduh, kenapa last minute, kenapa kelang kabut, dan sebagainya. Tidak ada. Setiap 2 tahun, 2 tahun dan 1 tahun, sebelum perjanjian itu ditandatangani, diperbaharui, setiap itulah pihak LPPB memberi penerangan kepada pihak penyewa bahwa ini hanyalah sementara waktu. Namun begitu, atas keprihatinan pihak kerajaan melalui LPPB, selepas 5 tahun, pihak penyewa boleh juga merayu, boleh juga memohon, sehingga pada satu tahap, seperti yang digariskan ataupun polisi dasar dan surat pekeliling daripada Kementerian Kerja Tempatan, maka kita panjangkan, kita lebarkan sehingga 10 tahun. Jadi itu jelas. Jadi surat ini memperingatkan kepada penyewa-penyewa yang sudah melebihi 10 tahun. Memperingatkan kepada mereka bahwa tempoh 10 tahun sudah berakhir. Dan perlu kamu berusaha untuk dengan anggapan dalam tempoh 10 tahun itu, LPPB beranggapan bahwa dalam tempoh 10 tahun itu, penyewa tersebut sudah bersedia untuk menyewa rumah yang lebih baik, ataupun sudah boleh dapat membeli rumah dengan lebih baik. Dan akhirnya, pemohon-pemohon yang sedang berbaris di LPPB sekarang ini, untuk makluman, saya dimaklumkan oleh pegawai saya di LPPB, kita mempunyai data yang cukup. Sekarang ini untuk bagi mereka yang menunggu peluang untuk menyewa di rumah-rumah yang seperti yang sediakan yang kita katakan tadi adalah 7.900 lebih orang. Dan orang-orang ini berada di sekitar Kota Kinabalu ataupun berada di sekitar di mana seluruh negeri Sabah. Ada yang menyewa rumah orang di Pinampang, di Inena, mereka ikut bas dan sebagainya, menunggu peluang. Jadi alangkah baiknya bagi mereka yang sedang ini menyewa dan sudah berkeupayaan, kalau saja kita ini ada kerendahan hati
bolehlah memberi peluang juga kepada orang-orang lain yang sedang menunggu, bukan sekarang, berpuluh-puluh tahun saya dimaklumkan oleh pihak pengurusan. Jadi saudara dan saudari sekalian, rekan-rekan, inilah antara polisi ataupun pencerahan yang saya sempat fungsikan. Cumanya sekarang ini apabila perkara tersebut dihibahkan, disambut oleh para netizen dengan pelbagai variasi, sehingga ke satu tahap dianggap sebagai modal. Kalau mungkin kita tidak keterlaluan, modal politik lah. Jadi kita harus fokus kepada isu asal. Dan saya memberi jaminan bahwa kerajaan ini di bawah pimpinan yang terhormat Ketua Menteri melalui LPPB, kita tidak mempunyai agenda yang lain. Kita tidak mempunyai perkara-perkara yang seolah-olah kita menidakkan orang. Semua warga LPPB ini juga berasal daripada masyarakat kampung yang perlu pembelaan. Dan kalau di luar sana perlu pembelaan, kami juga di LPPB memahami. Tetapi pada masa yang sama, kami juga memohon pertolongan daripada para netizen kepada penyewa dan bakal penyewa di masa akan datang, supaya patuhilah polisi-polisi yang sudah ditetapkan, karena inilah yang menjadi pemandu kepada kita untuk kejayaan ataupun memudahkan urusan-urusan di masa akan datang. So, saya harap ada pertanyaan nggak? Macam tidak, saya pikiran masih muda, tapi mata pun masih kabur-kabur saja, macam mana ini? Oke, kasih tahu saya kalau ada pertanyaan, mana-mana yang saya belum sebut, tanya saja. Yang anehnya sekarang ini, saya pun bingung. Saya mendapat WhatsApp daripada pertanyaan kawan-kawan, sehingga yang rumah PPRT pun sudah dibangkit sekarang. Dia bilang macam mana yang tinggal di PPRT? Itu PPRT itu dibina oleh kerajaan secara percuma. Itu bukan LPPB punya. Itu tiada kena mengena. Lepas itu saya mendapat pertanyaan lagi. Pegawai-pegawai saya kena tanya lagi. Macam mana rumah-rumah LPPB yang sudah dibina? Macam mana kedudukan dia? Itu pun tiada kena mengena. Tiada sangkut paut sekalipun. Karena LPPB ini, kita juga ada rumah-rumah yang dibina bekerja sama JB dengan pihak pemaju. Itu tiada kena mengena. Sekarang kita cerita pasal Taman Puri Warisan Inandam dan juga Taman Jaya Diri Kuala Menggatal dan Taman Bukit Setia Kuala Menggatal bagi mereka yang sudah 10 tahun ke atas. Itu saja. Kita memberi peringatan kepada mereka supaya kalau boleh. Sebab saya dimaklumkan oleh pegawai-pegawai saya, bukan juga semua yang tidak mau keluar. Ada beberapa peratusan, 20 hingga 30% penyewa-penyewa kita ini daripada dulu, apabila kita kasih ingat mereka, pegawai-pegawai kita di LPPB kasih ingat mereka, memberi peringatan bahwa tempo kamu sudah 10 tahun, mereka keluar secara sukarela. Apa masalah dia? Tiada pun masalah, cuma kita perlu kerjasama dan sebagainya. Dan pegawai-pegawai kita mengikut polisi yang sudah ditentukan oleh LPPB dan juga Kementerian Kerajaan Tempatan. Itulah panduan kita. Sebab itu saya tampil, selain daripada saya menjelaskan isu ini, sebagai pengurus saya bertanggung jawab dan mempertahankan tindakan yang dibuat oleh pegawai saya, termasuk mengeluarkan surat ini. Walaupun agak bahasanya agak kasar sedikit lah, tetapi
mereka melaksanakan polisi, mereka melaksanakan dasar, mereka melaksanakan peraturan. Sebab kalau kita tidak jalankan polisi, peraturan, undang-undang, dan sebagainya, kita ini bukan di zaman purba yang tidak ada undang-undang. Kita ini bukan di zaman kuno. Kerajaan kita pun ada peraturan, ada undang-undang, negeri kita pun ada undang-undang. Jadi kita kena semua patuh. Tetapi dalam soal pematuhan itu, seperti yang saya katakan tadi, kita memang ada sifat kemanusiaan. Mana ada yang tidak boleh dirunding. Cuma had kita, LPP, kuasa kami hanya tertakluk ataupun hanya setakat di situ sahaja. Kita tidak mempunyai kuasa lebih. Janganlah terlampau marah kepada pengurusi LPPB, kepada JM LPPB, kepada pegawai-pegawai di LPPB. Janganlah terlampau marah. Oke? So, saya rasa itu sajalah. Setengah jam sudah? Hah? Belum lagi? Coba kamu ada orang tanya kan? Oke, itu. Tanya ini, dalam tempo 10 tahun itu, adakah dia wajib keluar atau boleh membuat surat payuan untuk melanjutkan tempo kepenyewaan? Sebenarnya kita hidup di dunia ini ada ada panduan dia. Tetapi pada masa yang sama, kalau kita berdasarkan kepada beberapa rekod, sebenarnya ada yang 5 tahun, 10, dari atas rekod saya ini ada sampai 15 tahun. Ada yang sampai 20 tahun. Itu artinya masih ada ruang untuk merayu, masih ada ruang untuk berbincang. Coba kuasa kita terhad kepada 10 tahun. Selepas 10 tahun itu di ruang lingkup keupayaan ataupun kuasa kita. Mungkin ada tempat lain yang boleh, tempat merayu yang ada kuasa. Ada kuasa. Dan itu nanti jumpa pegawai saya, dia akan beri penerangan siapa yang ada kuasa untuk meluluskan. Tetapi pada masa yang sama, walaupun saya buka ruang sebegitu, jangan pula ada orang yang mengambil kesempatan sehingga tidak bawa keluar rumah. Sebab untuk makluman para netizen, saya sudah periksa ini rumah-rumah. Saya setiap ada 2 kali saya periksa malam tentang keupayaan mereka. Di sana itu banyak kereta yang mahal-mahal, parking kalau malam. Mana logik menyewa 140 hingga 180 ringgit? Tidak layak. Sedangkan orang yang tinggal di Inenam menyewa bilik kurang di Inenam, dia pun pergi balik bekerja di Kota Kinabalu, terpaksa ikut bus pergi dan balik, menunggu untuk peluang, ada peluang kosong dan dia mereka menyewa. Sepatutnya itu yang lebih layak, diberi kelayakan dan sebagainya. Kalau kamu tidak percaya, coba malam, tengah malam, jam 1, jam 2, kamu pergi di parking kereta Kuala Mengatal, Inanam, Taman Bukit Setia Kuala Mengatal, kamu nampak kereta di sana. Sehingga kita mendapat komplain daripada penyewa-penyewa sebab parking kita tidak cukup. Apa artinya itu? Kalau parking kereta tidak cukup, artinya setiap penyewa sekurang-kurangnya ada 1 atau 2 atau 3 kereta. Logika, tetapi bila kita memberi peringatan, LPPB juga yang salah. Tidak prihatin. Jadi kalau boleh kepada penyewa-penyewa, sama ada yang sekarang ataupun di masa akan datang, sama-sama kita prihatin. Kalau rasa sudah ada keupayaan, beri peluang kepada orang lain. Supaya mudah bagi kami, LPPB, untuk memantau dan fasilitas pemohon-pemohon yang lain. Saya juga ada pertanyaan. Dia bilang, kenapa mau dihalau? Kenapa kerajaan tidak sejak? Kalau betul ada 40, memang ada 40 lebih ribu menunggu.
sama ada mau menyewa ataupun mendapatkan rumah. Itu memang betul fakta. Dalam sistem kita memang ada angka-angka ini yang menunggu ruang untuk membeli rumah dan juga untuk menyewa. Memang betul. Itu saya tidak boleh jawab. Tapi apapun, kita akan serahkan dan kita akan bincang kepada pemimpin-pemimpin kita di atas bahwa ada keperluan. Isu ini timbul karena bukan soal menyewa saja. Bukan soal yang lebih 10 tahun. Bukan soal yang menunggu peluang untuk menyewa. Soalnya sekarang sama-sama kita dapat baca bahwa di Sabah ini ada keperluan untuk kerajaan. Sama ada kerajaan persekutuan ataupun kerajaan negeri menyediakan rumah-rumah PPR ataupun rumah kos rendah untuk masyarakat kita di negeri Sabah. Dan jangan susah. Sebagai pengurus LPPB, saya hanya mampu untuk menyampaikan isu ini dan juga memberikan pandangan kepada pihak pimpinan negeri supaya bolehkah kita ada usaha untuk menyelesaikan isu ini. Dan saya percaya dan yakin dengan keprihatinan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri, kalaupun tidak boleh diselesaikan 100% karena angka ini sudah ribuan. Dan bukan isunya sekarang nih, sudah 20 tahun isu ini. Jadi biarlah pihak atasan yang akan memikirkan apa yang terbaik untuk masyarakat kita di negeri Sabah ini. Oke? Ada lagi soalan? Saya kawasan mana yang terlibat? Hah? Yang ini penyewaan ini kawasan mana yang terlibat? Oke, seperti yang saya katakan tadi, saya dimaklumkan oleh kita punya kru, ada orang bertanya kawasan mana yang terlibat. Kita sudah periksa kepada pegawai saya dan saya sudah sebut tadi, yang kawasan yang terlibat ialah ERSP Taman Puri Wawasan Inanam 1, PPR 1 Taman Jaya Diri Kuala Menggatal 2, PPR 2 Taman Bukit Setia Kuala Menggatal 3. Ini saja yang terlibat. Bagi mereka yang menyewa sudah 10 tahun ke atas. Yang kamu 1 tahun 2 tahun itu janganlah sibuk-sibuk, janganlah kasih pening kepala sepunya pegawai-pegawai. Ini yang 10 tahun ke atas saja. Tengok si Farida mau menangis sudah, yang kasih keluar itu surat. Ada juga di sini saya panggil. Datuk tolonglah, dia bilang. Tenang kau, saya bilang. Tenang. Kita akan tolong bagi penjarahan. Mau menangis sudah si Farida. Nah, jadi kita bagi kerja semalah. Oke? Ini saya yang terlibat. Macam saya cakap tadi, aku pun heran. Kenapa saya pun dapat telepon daripada Tawau, daripada Ladatu, daripada Sendakan. Mana ada kena mengena di sana? Ya kena mengena ini saja. Kalau kita cakap, kenapa tidak urus secara dalaman? Secara dalaman, ini surat WhatsApp diberi kepada penghuni-penghuni saja. Tiada pun dikeluarkan surat supaya tiada pun diletakkan dinding-dinding dan sebagainya. Sepatutnya walaupun itu prosesnya, tetapi demi untuk menjaga keharmonian antara LPPB dan penyewa, kita kasih ingat mereka melalui WhatsApp sahaja supaya mereka paham. Tapi entah kemana, viral di sana sini sehingga menjadi isu yang seolah-olah sudah menjadi besar. Kita coba menyelesaikan secara dalaman. Siapa cakap kita tidak menyelesaikan secara dalaman? Sudah, kita mempunyai engagement dari semasa ke semasa kepada para penghuni-penghuni ini. Tetapi seperti saya katakan tadi, entah kemana, tiba-tiba dia menjadi meletup. LPPB diserang bertubi-tubi, seorang-orang kita ini tidak ada peri kemanusiaan dan sebagainya. Yang sedihnya, kerajaan negeri pun disangkut paut
dan sebagainya. Sedangkan sebenarnya ini isu adalah isu kecil. Kalau pihak penghuni faham, ataupun mereka pura-pura tidak mau paham karena dalam bahasa kasar bilang mau pok silap juga betujo. Jadi dia merayulah di sana, merayu di sini. Jadi bagi rekan-rekan orang politik yang tidak memahami asal usul, dia pun sudah terus terbakar. Dan biasalah orang politik, kadang-kadang mana-mana isu yang rapat dengan masyarakat itu boleh diangkat untuk meningkatkan rating sokongan. Kalau bukan sokongan kepada individu, sokongan kepada parti-parti politik tertentu. Oke, jadi kalau boleh kepada ahli-ahli, rekan-rekan saya yang ahli politik ini, jangan kita besarkan isu ini. Biar kami yang menyelesaikan dengan penghuni. Oke, tidak payahlah hibah-hibahkan seolah-olah macam ada perkara yang lebih besar berlaku. Itu kita boleh selesaikan. Cuma saya terpaksa tampil ke hadapan ini memberi pencerahan karena saya tidak boleh memperjelaskan satu persatu melalui telepon dan sebagainya. Kalau sahaja ada penyewa-penyewa yang rendah hati juga mempunyai keperimanusiaan, dia sudah ekonominya sudah baik, macam saya cakap tadi ada sudah 1-2 kereta parking di teman-teman ini, artinya dia sudah keupayaan. Alangkah baiknya kalau dia rendah hati, ada keperimanusiaan, dia datang di LPPB. Tuan, puan, kami ini sudah 10 tahun habis tempo, sekarang kami sudah ada keupayaan, jadi bolehlah kamu kasih peluang kepada orang lain. Kan bagus. Senang kerja kita di LPPB, tidak payah gaduh-gaduh dan sebagainya. Jadi kalau kamu cakap memberi peluang kepada orang yang tidak kemampuan untuk menyewa, itu memang betul. Itu serampang 2 mata. Tetapi masalah kita yang tidak mau berpindah walaupun dia ada keupayaan. Yang sedihnya lagi, dapatan daripada pegawai-pegawai saya, ada sudah yang siwa atas siwa. Kan murah, 140 hingga paling tinggi pun 170 Kaprida, 180. 170 1 bulan. Jadi ada juga yang sampai hatilah. Bukan mereka tinggal di sana. Dia kasih siwa kepada orang lain dengan harga yang lebih tinggi, dan rumah PPH ini pula dijadikan tempatnya untuk mencari ekonomi. Bukankah itu menidakkan peluang orang lain? Jadi apabila kita memberikan teguran, apabila kita beri surat dan sebagainya, kita pula yang dituduh tidak prihatin, kejam, tidak kemanusiaan dan sebagainya. Sehingga saya mendapat laporan daripada pegawai-pegawai saya, ada sudah penghuni-penghuni yang buat pengubahsuaian, renovation kepada rumah-rumah tersebut. Dari segi undang-undang tidak boleh. Tidak boleh. Tapi itulah bila kita buat teguran, dia akan mengadu ke sana ke sini, dia tidak memberi penjelasan yang sebenarnya kepada orang-orang tertentu, apatah lagi orang-orang politik, sehingga orang-orang politik ini menjadikan ini sebagai model untuk menidakkan keprihatinan kerajaan yang ada sekarang ini.